Ba perkara bukai, Dato' Amar Profesor Dr. Sim madah ke Sarawak endang tegap penemu ngambil autonomi pengerai dikena ngegap sistem pengerai enggau nyaga profession lutur di negeri itu. Harinya kuya, lutur patut cakap lagi ba Gerempung Perubat Malaysia MMA tau ke Gerempung Profesional bukai ngambil kuliah ngenegap ke profession perubat. And I, it is an honor to serve MMA, but I always tell people that MMA want to be, we don't want people to come to see MMA because they complain. You must be MMA good time, bad time, challenging time. Not only when you got bad time, you can see us. Ia berjakut munyinya ba pengerami makan lemai berserimbai nyambut penumbuh ke 53 tahun MMA di Kuching hari 6 empai lama. Ia kemega Menteri Pengerai Pengawak Berumah dengan Perintah Lokal Belak Madah tanggung pengawak lutur belak nyukung serta nyaup MMA dikena nyaga profession perubat lebih lagi ba perkara polisi pengerai. Every doctor should take it as their responsibility to join MMA because if you want your profession or not, your profession not only what is for you. Oh. Kelimpah harinya, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Megak Madah, Pelin Besai Pengerai Sarawak PIKS dikena nentu ke sistem pengerai bak tikas mana. Our Sarawak Healthcare Master Plan, even though called public health, but actually it's a whole health master plan that we're interested because Sarawak wants that power they delegate back to us.